Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу чааска бу бириэмэҕэ ыччат ыллыга биэриини саҕалыыбыт режиссердар Аха, Екатерина Голикова уонна Николай Слепцов уонна мин ыытааччы Нюргиана Батуева. Оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги кэпсэтэр темабыт диэн сахалыы сайаҕастык саҥарар, төрүт уга үгэспитин утумнуур ыччат биһиги бу оҕолор бу буолаллар дии маныаха билиҥҥи кэм киһитин хаамай сүрүн соруга сахалыы бу саҥарар ыччаты оҕону иитэн-такайан таһаарыы диэн буолар сөп. Онон дьэ бу биһиги үгэспитин тарҕата сылдьар эдэр ийэлэри, күөрэгэйдэри бары истэн билэр буолуохтааххыт. Онон кинилэр бэртээхэй тэрээһини тэрийээри сылдьаллар эбит. Бу туһунан кэпсэтиэхпит уонна дьэ сахалыы саҥарар оҕолорбут Дьокуускай куорат оскуолатын үөрэнээччилэрэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон көрүҥ-истиҥ, биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһаарыҥ сөп. Ол курдук сахалыы эйгэни тэрийэр күөрэгэй ийэлэри түмэр тэрээһиннэрин туһунан биһиэхэ Майя Поисеева сырдатыаҕа. Үтүө күннэн, Майя. Үтүө күнүнэн. Чотон бу манна биһиги студиябытыгар хаста даҕаны кэллиҥ дии. Дьэ уонна хаһыс даҕаны түгүлүн бу ийэлэри буоллун, төрөппүттэри, оҕолору түмэ тутаҥҥыт дьэ бэртээхэй тэрээһиннэри, квестэри, оонньуулары уонна оттон хаамай сүрүнэ бу сахалыы маннык эйгэни үксэтэр, элбэтэр тэрээһиннэр буоллахтара дии. Уонна миһаныахпар бу күөрэгэйдэр баар буоланнар, оттон улахан дьайыыны оҥордулар дии саныыбын. Маннык алтыһа дьарга хорох оҕолоргуттан чэ маннык хаҥарыахтаахпын диэн өйдөбүл бу күөрэгэйдэргэ даҕаны сылдьан эмиэ элбээбит буолуохтаах дии саныыбын сөп. Онон эһиэхэ махтанабын. Ой, махта. Истэргэ наһаа үчүгэй. Биһи буоллаҕына күөрэгэйдэр диэн кимнээхпитий диэн эси бидэтэр буоллахха, биһи бары биир сыалынан ол оҕолорбут сахалыы хаҥардынаар, тылларын умнубатынаар хайдах эрэ биһи ийэлэргэ тахсаатыыбыт. Онно хайдах биһи ийэлэрбитин кытта оҕолорбутун кытта хайдах кэпсэтиэхтээхпитин, хайдах дьарыктаныахтаахпытын туһунан чэ биһи түмсэммит туох эрэ маннык учуутал үөрэхтээх, тутуохтаах да кыргыттар игин диэн буолбакка эрэ эбит, бэйэбит баҕабытынан түмсэн үлэлии сылдьар буолабыт, дьоннор буолабыт. Уонна биһиги түмсүүбүтүгэр араас хайысхаттан үлэлии сылдьар дьоннор бааллар, учууталлар даҕаны бааллар, урбаанньыттар даҕаны биһиэхэ элбэхтэр, юристар даҕаны бааллар. Чэнник бары араас-араас эйгэттэн сылдьабыт, түмсэн үлэлии сылдьабыт. Уонна биһиги билигин бу сотору бу сүүрбэ бэһис чыыһылаҕа тохсунньуга Күөрэгэй ийэлэргэ диэн ааттаан тэрээһин ыытан эрэбит. Биһиэхэ бары үөрэнэн хаалбыттарын курдук фестиваль ыытааччыбыт аха. Фестиваллар буоллаан биһиэхэ оҕолорго анаан диэн буолааччылар дии араас саастаах оҕолорго. Онтон бу ырыыга биһиэхэ ийэлэргэ диэн. Инньэ гынан ийэлэр, эдэр ийэлэр кыра оҕолордоох 10 сааһыгар иһин да диэбит курдук оҕолордоох ийэлэр кэлэн ыалдьыттыыргытыгар ыҥырабыт. Наһаа интэриэһинэй спикердэри бэлэмнээн сылдьабыт. Онно кэлэн биһигини кытта ол күнү наһаа туһалаахтык атаарын диэн. Уонна биһиги ол күн эһиги эмиэ бу арай баҕаран кэлиэххит дии, биһи эмиэ күөрэгэй буолуохпутун баҕарабыт, эмиэ оннук үлэлиэ этибит игин диэтэххитинэ, адьас ыҥырабыт эһигитини уонна биһиэхэ Туохпут кэнниттэн, ол көрсүбүт кэнниттэн страт-сессия буолуоҕа. Страт-сессия диэн бэйэтэ оонньуу курдук. Мин бэйэм дьиэ кэргэним иһигэр. Мин бэйэм бу кыра туохпар, оскуолабар иҥин диэбит курдук. Уонна мин бэйэм улахан киэҥ эйгэҕэ тугу гыныахпын сөбүй? Бу сахалыы хаҥарарга, оҕолорбун сахалыы хаҥардарга мин туох бу мин сүрүн бэйэм ким эрэ атын киһи родкомитет, судаарыстыба дугин буолбакка эрэ бу мин тугу гыныахпын сөбүй диэн санааҕа кэлэҥҥит маннык проект оҕотторуохпутун баҕарабыт уонна дьэ хайдах эрэ үлэлэһиэхпин баҕарар эбиппин маны адьас хайаан да толорор эбиппин диэбит кыргыттары биһи ол кэнтэ өссө чэйдээһиҥҥэ ыҥыраары гынабыт. Үлэлэһэргэ, алтыһарга аһаҕаспыт диэн күөрэгэйдэр этэллэр. Оннотон бу биһиэхэ билигин Клара Романова кэллэ. Клара үтүө Аха. Үтүө күнүнэн. Аха, эн бэйэҥ эмиэ бу күөрэгэйдэргэ тон хаһан киирэҥҥин дьэ үлэлэһэ дьаҕаны ыйдиэххэ. Бу Майя эппитин салгыр буолахха дии. Арай мин Иккис уонна үһүс оҕобун оҕолонон бараммын куоракка декреккэ олоробун сөп. 2018-тан 2023-кэ диэри 5 сыл тухары олордум. Туох баар били тыыным барта хаайтарда декрет кэмигэр. Туйуллуу барда диэ. Туйуллуу барда. Аны сылдьан эрэ көрөм бу холобура оҕолорбун кытта таһырдьа оонньуу тахсабыт дии. Уопсастыбаннай транспорынан сылдьабыт. Дьокуускайым куоратын иһинэн чэ күлэдиибит, оонньуубут оҕолорбун кыттаны көр маннык хэмээр кэтии сылдьабын арай сахалыы саҥарар оҕолор отон сахалыы саҥараллара олох аҕыйах буолбут эбит диэн бэйэбэр оннук кэтээн көрүүнү бэлиэтээн көрбүтүм аха уонна ол кэнниттэн булааны о дьэ бу мин народ народум иннигэр бу мин оҕолорум оҕо тэҥҥэ алтыһар оҕолоро кинилэр эйгэлэрэ эмиэ сахалыы буолуон баҕарар эбиппин диэн санааттан хаттах мин эмиэ тугу гыныахпын сөбүй диэн дьэ өр баайы толкуйга түһэн оннук маннык туһалаах буолбут киһи дойдубар норуоппар диэн санаалартан оннук олорон эрэ дьиэбэр олорон эрэ оннук санаалартан хайдах эрэ маннык олоҕум миэнэ бу туохха уопсастыбаннай хамсааһыннарга аҕалан кэбиспитэ уонна бу күөрэгэй кыргыттары кытта 2023 сыллаахха мин билсибитим. Онтон ыла тэҥҥэ үлэлэһэбит. Холобура, чэ, аан бастаан мин кыттыбыт тэрээһиним бэстибээл этэ. Отон бу эһиги дьиэ кэргэҥитин тута ылыахха дии оҕолоргутун холобура оҕолоргут хас састаахтарый уонна ити хахалыы ити кэпсэтэр эйгэни хайдах тэрийэҕитий эһи олохтус бэйэҕит диэн дьиэҕит иһигэр диэххэ дии баар быраабылалардааххыт буолуо Мин былаана үс оҕолоохпун. Улаханым уол, кини былаана билигин оскуолаҕа үөрэнэр, улахан кылаас. Онно буоллаҕына Аммаҕа оҕоломмутум, Аммаҕа уһуйааҥҥа киирбитэ. Ону уһуйаан кэмигэр арай били миэстэгин суох буолан кини нуучча тыллаах бөлөххө барбыта. Онно бараат даҕаны 2 нэдиэлэ устата олох уолум олох нууччалыы эрэ чубургу сылдьар буолан хаалла. Отон бэйэтэ туттар тыла аны сахалыы бу эйин кытта кэпсэтиэхтээхпин ин диэн киниэхэ өйдөбүл суох буолан хаалбыта хайдах эрэ. Аха, онтон булаана биһэни бэлиэтии көрөн баран бастаан эмиэ кинини кытта тэҥҥэ маннык кини кэпсэтэр тылынан кэпсэтэн саҕалаатыбыт. Онтон бу тохтуу түһэн баран ой диэн буолла. Маннык буоллаҕына хайдах буолар эбитэ буоллар диэн бараммыт аһаа быраабыла туруорбуппут. Биһи дьиэбит иһигэр булгуччу сахалыы кэпсэтэбит, онтон холобура уһуйааҥҥа эйиэхэ оҕолоргун кытта, воспитателларгын кытта, уһуйааччыларгын кытта нууччалыы кэпсэтэҕин диэн. Ону кини тутуспута, онтон бүтэрбитин кэнниттэн биһиги сахалыы тыллаах оскуолаҕа биэрбиппит. Онно туох даҕаны хааччах ыйын суох. Маннык кини өйдөөбөтөх, ыарырҕаппыта, оннук түгэн диэн суоҕа. Онтон оҕолорбун кытта, кыргыттарбын кытта икки кыргыттардаахпын. Бастакы класс улаханым кырам булаан уһуйаан оҕото. Онно буллаҕына сүрүн өттө дьиэ иһигэр кэпсэтэр тылбыт сахалыы буоллаҕа дии. Тугу даҕаны мин маннык хайаабатаҕым. Саамай-саамай хааччахтаабытым диэн Телефон билиҥҥээҥҥэ диэри биэрбэппин. Онно буоллаҕына телевизор буоллаҕына эмиэ маннык көрөр бириэмэлэрин хааччахтыыбын. Онно сахалыы контены холбоон көрдөрө сатыыбын. Тоокуну инде. Тоокуну. Аха, тоокуну. Аха, онно буоллаҕына бу оонньуурбутугар оҕолору кытта оонньуурга сахалыы кэпсэтэбит. Күннээҕи олоҕунан булла дии. Аха, оҕолор им биир билиҥҥи оҕолор бу сахалыы үөрэттэххэ сахалыы кэпсэттэххэ кинилэр нууччалыы билбэт буолбаттар. Ол аата дьиэ иһигэр ийэ һин биир бу эйгэни условияны олохтуур. Оннук дьаһаныыбын аха. Оҕо һин биир ол онон улаатар. Аха. Уонна оҕолорум һин биир икки тылынан маннык саҥараллар. Кинилэр билингвалар диэн буолаллар билиҥҥи оҕолор. Аха. Майя. Мин улахан түөрт уоллаахпын. Улахан уолум билигин студент буолла, бастакы курска үөрэнэ сылдьар. Уонна оскуолалар хаамай кыраам билигин төрдүс кылаас. Миһи эмиэ наһаа элбэх ыараханы ааспыппыт диэххэ, тоҕо диэтэххэ, бастаан саҥаран испэтэҕэ. Инньэ гынан логопедическай группа игин диэҥҥэ дьэ барбыппыт, дьон тукабыт ньуччалыы эрэ. Логопед программата ньуччалыы эрэ диэн буолбута. Ол кэмҥэ. Инньэ гынан Аа, эмиэ ол ньууччалыы баран хаалбыппыт. Ол кэнниттэн дьэ ньууччалыы хаҥарбыт оҕону буккуйуман, ньууччалыы хаҥардын, ньууччалыы кылааска барыахтааххыт диэннэр просто хааччах бөҕөтүн. Ону биһи өсөһөн тураммыт, били туох диэн баар, оҕо мэйиитэ наһаа улахан, кини наһаа ыарырҕатыа, кыайыа уһуоҕа эҥин диэн куттаммакка эрэ. Ол биһи чэ ньүччэ кылааһыгар буолбакка эрэ ЯГНГ-ҕа саха кылааһыгар биэрэн биһэбит оҕобутун уонна дьэ киһибит хата этэҥҥэ маннык тардыһан үчүгэйдик үөрэммитэ уонна дьэ олимпиадник буолан хайаан Арелига Кларалаахха үөрэнэн бүтэрэн дьэ билин студент буолан тэҥҥэ үөрэнэ сылдьар уонна кыраларбыт эмиэ ЯГНГ-ҕа үөрэнэллэр уонна дьэ билин эмиэ кыратык билигин биир уолбут Сунска көстө эгин чээнник үөрэнэн иһэбит. Сөп. Күн, күн аайы күн аайы били киһи үлэлиир үлэтэ диэн матта. Курдук. Сөп. Оттон бу ийэлэргэ диэтибит. Бу өрөбүлгэ смарт библиотекаҕа 12 чаастан ийэлэргэ аналлаах дьэ түмсүү диэн. Бу манна кэлэн баран туох буолуой программатын кэпсээн кэһиэххэ. Кэпсээн кэбиһиэххэ. Биһиэхэ буоллаҕына кэлэллэр быраастар, педиатр Варвара Леонидовна Борисова кэлиэҕэ. Кини буоллаҕына Дельта клиникаҕа үлэлиир, кини педиатр. Кини доруобай оҕону хайдах иитэбитий диэн сүрүннээн ас туһунан кэпсиэҕэ. Хайдах аһатабытый, хайдах туох битэмиин биэрэбитий игин диэн ону кэпсиэҕэ. Онтон невролог Елизавета Иннокентьевна Сивцева кини буллаҕына оҕо-оҕо хайдах гаджет дьайарын туһунан биһиэхэ быраас көрүүтүн үчүгэйдик арыйан кэпсээн биэриэҕэ. Аны нейропсихолог Юлия Цыпандина диэн кини оҕо мэйиитин хайдах биһи хамсааһын нөҥүө, оонньуулар нөҥүө хайдах сайыннарарбыт туһунан эмиэ үчүгэй кэпсэтии ыытыахтаах уонна ыйытыларга игин эмиэ кэппиэттииргэ бэлэм. Уонна психолог Мария Нафанаилова кини бэйэтэ эмиэ наһаа интэриэһинэй көрүүлээх уонна дьэ ийэлэр бэйэлэрэ эмиэ ыйытыларыгар эппиэттиэҕэ наһаа интэриэһинэй буолара буолуо диэхинэбин. Үчүгэй дьону суруттаран тиийэбит дуу? Суруттаран кэлэҕит аһаа. Биһиэхэ буоллаҕына хааччахтаммыт ситимҥэ регистрациябыт аһыылаах турар. Ол онно киирэн күөрэгэйдэргэ киирэн хоруттараҕыт уонна дьэ кэлэҕит кэтэһэбит. Уонна ол кэнтэн ол страт-сессиябытыгар эмиэ туспа сурутуу баар. Икки чаастан буолуоҕа ол страт-сессиябыт. Ол онно эмиэ ыҥырабыт. Саха тыла мин олохпор диэн ити тиэмэ тула кэпсэтии уонна тугу гыныахпын сөбүй диэн дии иитии да чааһыгар бэйэлэр туора итиилээх буолуохтарын кэлэн кыттыһыахтарын сөп диэн дии уонна дьэ мантан сайын наһаа үчүгэй хонуннаах олоробут диэн этин ааспытыҥ биэриэриннэ ону этэҕин туһуохту этэбин аха бу наһаа үчүгэй былааннаах олоробут ол былааммыт диэн били биһиттэн наар хайдаа эрэ оҕолорго тэрээһиннэри кэтэһэр курдуктар дии ол иһин биһи оҕолорго наһаа үчүгэй Бэйэбит тэрээһин толкуйдаан сылдьабыт. Оҕо ыһыаҕа диэн тэрийиэхпитин баҕарабыт. Оҕо ыһыаҕа. Онно дьэ дьиэ кэргэннэринэн, маннык анаан-минээн, сахалыы таҥынан, бэлэмнэнэн кэлэллэрин гына уонна күнүһү быһа биһитини кытта онно программа барыта олоччу оҕолор киэнэ буолар. Онно дьэ атах оонньуута, арааһынай сахалыы спорт оонньуулара, хоһоон күрэҕэ, ырыа күрэҕэ, уһун суһуох, сахалыы таҥас күрэҕэ, чэ ол барыта уонна кыра оҕолорго, баҕар спортсмен буотах оҕолорго маннык барыста өһөҕүс күрэхтэр игин барыта оҕолору сааратар, оонньотор гына программа тэрийэн оннук ыһыахтыахпытын баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ улахан ыһыахха били оҕо оччо улахан туу да гынара суох курдук буолар дии. Ол иһин оҕо һылайар, хайыыр, баҕар ыһыахтан ол маннык манаһаа үчүгэй бырааһынньык диэн ханыылларын гына дьэ биһи хайаан даҕаны ол оҕо эрэ ыһыаҕа туспа тэрийиэхпитин баҕарабыт. Аха. Наһаа үчүгэй. Уонна бу күөрэгэйдэр баар буолан дии, аха, ити үчүгэй тэрээһиннэр буолаллар. Ону сэргэ ити Тооку фестивалын кытары эмиэ иккиэн хайда эрэ араа-бараа хин биир бу сахалыы эйгэни тэрийэр тэрээһиннэр буоллаа дии. Бу балар баар буоланнар биһиги наһаа элбэх төрүт сахалыы оонньуулар баалларын биллибит. Уонна дьэ арааһы бары айаннар оонньотоллор батта оҕолорго анаан диэн саҥа даҕаны оонньуулар маннык өссө даҕаны айылла тураллар уонна былаһаакабыт кэҥээн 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 иһэр буоллаҕа дии онон дьэ үчүгэй ыһыаҕа күүтэбит Онно өссө тугу кэпсиэм этэ биһиэхэ били фестивалларбыт буолалларыгар эдэр ыччат наһаа кыттыан баҕарар эбит диэн өйдөөбүппүт. Наһаа үчүгэйдик площадканы бу Клара ыыппыта, наһаа үчүгэйдик ааспыта дии. Просто ыллаан, туойан, гитаралаан. Аны онно улахан ыччаттар эрэ буолбакка эрэ кыра оҕолор кытта онно тиэннэр тэбис тэҥҥэ мин оҕолорум кытта күнүһү быһа сүрүннээн онно сылдьыбыттара ыччат били үлэ кварталыгар этэ дии кварталыгар ан маҥнай ыччат түһүлгэтин биһиги туохха ыыппыппыт дии дворец детства ыыппыппыт. Сөп, сөп, сөп. Инньэ гынаммыт биһи туспа ыччаттарга диэн эмиэ программа тэрийиэххэ наада диэн өйдөөбүппүт. Уонна инньэ гынаммыт оскуола оҕолоругар күөрэгэй квиз диэн ыыппыппыт. Күөрэгэй квизка буоллаҕына 16 хамаанда кэлэн үлэ кварталыгар эмиэ наһаа үчүгэй улахан тэрээһин буолбута. Бу Дьокуускай куорат сахалыы оскуолалара буолбакка оскуолалар ким баҕалаах бары кэлэн кыттыбыттара. Уонна наһаа үчүгэй түһүлгэ оонньуу быһыытынан били оҕо сахалыы эйгэни төһө билэрин, биллиилээх дьонну, блогердары, аныгы тэтимнээх музыканы, спорт көрүҥнэрин барытын хабар наһаа үчүгэй оонньуу буолбута. Оннук оонньуубутун биһиги бу олунньу ыйга эмиэ бэлэмниибит, ыытыахпытын баҕарабыт. Онутун темата хайдах буолуоҕай, ханна буолуоҕай, тонно эмиэ кэтии маныһы дьаллар буоллаа дии. Биһи була мынык диэн кэтээн көрбүппүт. Холобура сахалыы оскуолалар кинилэр били дириҥник үөртэллэр буллаҕа дии тылы, эйгэни ол иһин кинилэргэ туспа оҥоруһукпут эбит дии санааппыт. Онтон бу Дьокуускай сахалыы буолбатах оскуолаларыгар биһиги бу олунньу ыйга булгуччу ыытыахпытын баҕарабыт. Ол иһин кинилэргэ маннык сахалыы эйгэни тэрийэр олус наада дии саныыбыт. Таһымнара холобура араас араас буоллаҕа дии ол иһин оннук онтон сахалыы оскуолаларга туспа бии аны олунньуга буолуу кулун тутарга диэппит кулун тутарга буолуу аха республиканскай квиз ыытыахпытын баҕарабыт онно уже улуустарын араммыт уонна биһи ол сахалыы оскуолаларбытын туспа араммыт эмиэ улахан республиканскай квиз ыытыахпыт наһаа үчүгэй оттон бу эттигит бэйэҕит бу ханааңҥы ти уопсайынан күөрэгэйи түмсэ сылдьаҕыт дии хантан даҕаны үбүлэммэккэ дии бары туох эрэ ким эрэ учуутал ким эрэ урбаан бары олох үлэ үөһүгэр сылдьар дьон буоллаххыт дии уонна хайда ити бириэмэ булаҥҥыт инник дьэ программа инниги тэрийэбит манныгы тэрийэбит диэн ити биһи көрсүбүт үчүгэй баайы буолар адьас көрсөбүт уонна дьэ мин оннук баҕардым маннык токкуйдаатым хайаатым диэн ону биһи умайа түһэбит уонна оҕорор иһиппит дии түһэбит уонна чэбэт түргэнник уонна хамсанан биһэбит Оннук холобура биир киһи ону бэйэтэ хаһан толкуйдаан оҥороро өр буоллаҕа дии. Аны хантан билсэрэ да көрсөрө да аҕыйах, отон хааччахтаах буолар. Онтон биһи элбэх буоллахха дьыала быдан түргэтиир, онно күүһүрэр, онно хабаана даҕаны киэҥ буолар. Сразу задачаларбытын маннык араартаан биһэбит, эппиэтинэстээх дьоннор хоруйтаан биһэбит уонна дьэ ким тугу кыайарынан ылсар онно. Аха, били үлэҕэ курдук хайаан да эн индиан буолбатах ким баҕалааҕынан ким ылыам диэбитинэн. Оннук үллэстэбит. Сөп. Оттон улуустары өссө кэрийэҕит уонна улуустарынан эмиэ бааллар күөрэгэйдэр. Оннук. Биһиги наһаа билээтибит оннук биһи буоллаҕына Горнайга һырыттыбыт, Намҥа һырыттыбыт, онно эмиэ филиалларбыт үлэлии сылдьаллар. Уонна былырыын биһиги Сунтаарга тиийэ һырыттыбыт, Ньурбаҕа һырыттыбыт. Уонна миирнэйдэрбитин кытта көрүстүбүт, миирнэй күөрэгэйдэрин кытта. Инньэ гынан ити улуустарга барыларыгар улахан баайы түмсүүлэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Миирнэй курдук ньучча куоратыгар адьас киэҥ хабааннаах, биримээнэ элбэх уонча араас хайысханан арахсаннар үлэлии-хамсыыга сылдьаллар кыргыттар. Уонна биһи дьэ кинилэри кытта хайаан даҕаны сылга хаста даҕаны көрсөбүт. Уонна бииргэ эмиэ тэрээһиннэри ыытабыт. Бииргэ Аммаҕа бара сылдьыбыппыт игин оннук. Олус көхтөөхтөр. Мин бу мирнэй күөрэгэйдэрин көрө-көрө астынабын холобура. Кинилэр кэрэ эйгэ диэн бэйэлэрэ эйгэлээхтэр диэн онно били Мирнэйгэ бары үлэһиттэр кэлэллэр ба саҥа олохсуйар ыаллар ыаллар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ түмсэр, кэпсэтэр, бэйэ-бэйэлэрин кытта били аралдьыйар, оҕолорун сайыннарар түгэннэрэ элбэх буолар эбит маннык түмсүү баара. Уонна саамай үчүгэй диэн, бу саамай үчүгэй сонун, саамай улахан кыайыы Мирнэй күөрэгэйдэрэ туруорсаннар Мирнэй оскуолатыгар сахалыы кылааһырыйтарбыттар быйыл. Наһаа үчүгэй дии. Уонна детсадка өссө уһуйаан уһуйаан сахалыы бөлөҕө эмиэ. Оччотугар инник холобура түмүктэри оҥорор буллаххыт дьэ. Бу маннык фестиваллар түмүктэригэр маннык холобура оҕолор сахалыы эйгэлээхтэр аһа хаҥаан иһэллэр, элбээн иһэллэр диэн дьэ ол иһин оттон маннык тэрийэ сылдьар булаххыт дьэ. Матта. Онон дьаһа көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин ыҥырыахха бу өрөбүлгэ. Хайаан даҕаны кэлээрин, интэриэһиргээбит буоллаххытына барыгытын кэтэһэбит. Наһаа үчүгэй көрсүһүү буолуо диэн эрэннэрэбит. Аха уонна буоллаҕына бу биһиги аһаҕаспыт. Барыгытын кытта үлэлэһиэхпитин баҕарабыт. Биһиэхэ суруйан кэлээрин. Биһиги хаһан баҕарар хас биирдии маннык активнай көхтөөх киһиэхэ үөрэбит. Онно барыгытын бу Дьокуускай куораппытын, Саха сирбитин, сахалыы эйгэтин кэҥэтиэххэ диэн ыҥырабыт. Көрөгөйдөргө барҕа махтал буолуохтун. Уонна дьэ маннык сахалыы эйгэлээх, саха тылын туһугар туруулаһар ийэлэр өссө даҕаны үксүүллэригэр баҕарабыт. Барҕа махтал. Бу өрөбүлгэ 12 чаастан кэлээриҥ диэн ыҥырабыт билигин угуйук. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит ыччат ыллыга биэриини салҕыы ыытан иһэбит уонна билиҥҥиттэн бу иккис үһүс түһүмэххэ дьэмиэхэ оҕолор ыалдьыттыы кэллилэр. Онон билигин оҕолорбутун кытары сахалыы сайаҕастык кэпсэтиэхпит. Дьэ ол курдук биһиэхэ дьоллоох Дьокуускай куорат 36 нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ кэлэн олороллор. Ол курдук Мичийэ Менкярова кэллэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ Мичийэни эһиги Тоокуга Мичийэ диэн кыыс куолаһынан истэн билэр буолуохтааххыт дии. Бу Мичийэ хаҥардар хэп. Аха, иккис ыалдьыппыт Виолетта Васильева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ уонна Айина Кожурова. Үтүө күнүнэн. Айина биһиги араадьыйабытыгар сир симэхтэригэр ыытааччы быһыытынан быйылгыттан үлэлии дьаҕан дии Айина. Аха, сөп. Дьэ маладьыастар. Уонна бу түһүмэххэ биһигин наһаа үчүгэйдик оттон эһигинигэр арыллан арыллан сахалыы шөбөтө кэпсиэхпит тиһаныыбын сөп. Бэһис кылааска үөрэнэҕит. 39 оскуола. 39. Ээ, 39 нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ сөп. Күҥҥүт хайдах хаҕаланарый? Дьэ, Антон хаҕалыахха дии. Мичи, бастык кэпсэт. Хассыарда хаска утуйан тураатый? Мин хассыарда буола алтаны отут катырабын. Алтан аарга хассыарда тураҕын. Тыый, тоҕо эрдэтэй? Аха, ото Виолетта хаска утуйан тураҕын? Мин 6.15-ке турабын. 6.15-ке күн аайы. Аха, ото Айына? Мин эттэҕэ. Урок, уонна урок. Эттэҕэ. Эттэҕэ тураҕын дии. Аха, уроккут хастаах олоннор ылаата? Аҕыстан. Ээ, олох эрдэ эрдэ үөрэнэр эбиккит дии. Оччоҕуна эрдэһиттэргит киэһэ эрдэ утуйаҕыт. Уроккутун оттон киэһэ кэлэн баран толороҕут. Оттон дьэ бу үөрэҕи таһынан өссө тугунан эбии дьарыктанаҕытый, куруһуоктаргыт туһунан ди Чэбиэлэттаттан аҕалыахха Айыналаам иши. Мин волейбольнай клубка сылдьабын, Марита диэҥҥэ. Онно бүттэ. Онно өссө туохха эрэ киирэххин баарыбын эмиэ. Волейбол спортсменка. Сөп. Мишия? Мин сыдьаайка сылдьабын. Киношкола сылдьабын. Уонна баҕар өссө катокка сылдьыам. Э ол сыдьаай диэн хаҥарылынна дии. Артыыс буолан баҕалаах оҕолору үөрэтэр студия дии. Онно хаһааҥҥыттан сыдьан хаалаатыгын Мишия? Бу күһүн. Октябрьтан быһылаата. Ааха, олаата хотур. Хотуртааҕыта хаҥарылынна дии. Тыый, дьаһа, чол туһунан кэпсээриҥ хэп. Ото ким Айына? Мен ырыаҕа сылдьабын уонна сыдьаайга сылдьабын уонна ханна да спортка сылдьыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ мин олох не спортсменка. Аа, спортынан хайаан да дьарыктаныахха наада дии. Аха, тымшие, эмиэ да? Аха, мен эмиэ спортунан. Дьарыктаныаххын баҕараҕын. Аха. Кылааскытыгар төһө элбэххитий? Виолетта. 39. 39. 39 ин бар буолла. 39. Ааха. Хэ, потон били тух диэн бар де. Староста индиэнин, световод индиэннэр им бааллар да. Аха. Виолетта староста, мен заммын. Ээ, ити бар де, солбуйааччы де. Аха, чара староста кэпсээ чэ кылааһыҥ туһунан. Ото биһи класспыт эйлээх байбыт хэп бэйэбит даҕаны. Эйлээхпит. Аны биһи класспыт нык тоох диэххэ бары бэйэбитин кытта кэпсэтэбит. Ким да ураты ин хоох. Хас кыыс, хас уол баары. Биһи Дөппүнэ, отаат кыргытарбыт элбэхтэр куотартан. Кыргыт. Ото кылааскыт, аха. Сүрбэйү сиэн быылаах кыргыттар. Ой, элбэх дии. Уолаттар уон хэттэлэр. Э, ото уон хастар. Уон хастар. Былаһа лаа дьаат дии. Сөп. Ото кылааскыт халайааччыта кимий? Анис. Анисия Ивановна диэн. Анисия Ивановна. Николай Николай Ивановна. Учуталга тылын чөйдүк истэҕит. Төрдүс кылааска экзамен туттаран бараҥҥыт бу бэһис кылааска дьүктэнэн балаххат Начальный классы бүтэрэн бараҥҥыт дьэ. Мин начальный класспар буолан атын оскуола Айыы кыһатыгар үөрэнэр этим Онтон быйыл дьэ бу 39 нүөмэрдээх оскуолаҕа кэллиҥ. Аха, мин дьиэбэр чугас. Отон холобура алын кылааска наар биир оҕолор кытары үөрэнэ дии. Онтон билигин олох атын оҕолор тиийэн кэллээн дьэ. Ну хайдах хайдаҕай дьэмичи? Онтон атын оҕолору кытарга. Мин хорохтору булаана билэр этим Виолеттаны, онно Айынаны, онно атыттары эмиэ билэр этим. Хин чэпчэкитик оччоҕуна киирдиҥ дии кылааска дьүөгэлэрдээх буолаҥҥын. Аха. Сыдьаай туһунан кэпсээр мин истиэхпин баҕарабын ити сыдьаай диэни. Сыдьаай диэн туох кэлэбит определенный күннэргэ онно онно дьарыктанабыт айахпытын элчиэбит сценическое движение оннук маннык Уонна оруолларынан ото туох эмит маннык кылгас киинэ иин уһулунна ду? Уһуллубуттара ха. Ото оннук тахсыбаттар. Ото тахсаллара буолуо. Бэйэҕит көрөҕүттэр? Аха, бэйэбит көрөөччүбүт. Студия оҕолоро Ужастик иин устубуттара. Улахан оҕолор. Онтон биһиги буоллаҕына туох ото Пока что усталикпит, аха. Мин уһуллубутум. Сыдьаайга. Да. Ото образтаргыт хайдахтары, оруолларгыт диэн хайдахтары миче барбалаан көрбүтүк? Барбалаан Эликкин да? Элбэх киһи үөрэтэр да? Хайда үөрэтэллэри? Ото преподавателлэр кэлэллэр уонна атын-атын туохтарынан хайыылар бу. Интэриэһинэй. Интэриэһинэй. На, интэриэһинэй дии. Вообще интенсив буолбута бу каникулларга. Кыһыҥҥы Хынньалаҥҥа интенсив буолбута грим, оннук маннык аха. Режиссер эн кэлбитэ. Ээ, наһаа үчүгэй Сөп. Виолетта, отон эн бэйэҕин ханнык холобура хайысхаҕа боруобаланан көрүөххүн баарҕаный? Мин кыргыттарыҥ аха киинэ музыкальныйга эмиэ боруобаланых баарабын. Оскуолабытыгар туох хараллыбыта я музыкальный туох аһыллыбыта. Аха, сөп сөп кэпсээтин. Онна Онно бүттэ буолаах. Онно волейболба эмиэ хаалабын ада. Волейболгар холобура неделя хаста дьарыктанаҕыный? Үстэ неделя дьарыктанабын. Хаста? Киэһэликта? Эбиэттэнэ да? Түөттэн бес бескэ дылы бес аҥаарга дылы Оччоҕуна ырыаҕа барыаххын баарган. Ото ырыа уота ханнык ханнык эрэ инструменнарга ньохмун баарабын. Аа, инструменнарга. Отон хаҕалыкка наада эбит Виолетта. Батта бэһис класс буоллуҥ, номнуо уонна бириэмэни хардыбакка бэйэҥ билигин хөбүлүүр инструменҥар холонон көрүөххүн наада эбит сөп. Мичийэни истиэххэ, тоокуга мичийэни оонньоотуҥ, бу хотуртааҕыта тооку уонна чысхаан диэн ойулук Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар көһүннэ ди һырыттыҥ. Оҕолорун көрдүлэр. Аха. Ото билигин өссө тугу үлэлии сылдьаҕыный? Манна тоокуга кэлэҥҥин өссө хайыы сылдьаҕын дуу, хаҥара сылдьаҕын дуу, арыйдаһын ньана сылдьар кэмиҥ дуу? Билигин тохта кэлэ иликпин пока что. Таакуга. Сынньана сылдьаҕын. Сынньана сылдьаҕын. Ото тоокуга бу хаҥарыан баҕалаах оҕолорго эн туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Озвучкаҕа ити маннык саҥардайын кэлиэн баҕалаах оҕолорго. Сахалыы саҥарыахха наада үчүгэйдик уонна кинигэлэри игин араас мультиктары игин көрүөххэ наада. Эн бэйэҥ тоокуну төһө көрөҕүнүй? Отто мин дьүөгэлэрим мин кыра аһаа балтыларым бырааттарын көрөөччүлэр. Көрдөрөллөр дии. Эн бииргэ төрөөбүт хаскытай? Үспүт. Үһүөҕүт дии. Өссө кыралааххыт да? Хаамайын кыралараҕын да? Суох, мин хаамай улахаммын. Ээ, аха, чана өссө быраат балты баар дии. Аха, кинилэр көрөллөрө буолуо дии кинилэр. Уонна дьиэ кэргэнинэн били дьөһөгөй э, кулунчугу дуу, тугу дуу эмиэ хаҥардыы кытымиэ баар этэ дии. Гиречес кулунчуктар. Онно арыйда кыра кыра быһылааҕатыҥ дии. Аха. Бэстээх юм быһылаат. Уопсайынан инник туохха сөбүлээтиҥ хаҥараргын уһулларгын сөбүлээтиҥ дьэ ааха сөп дьэ үчүгэй ото ыллыыгын ырыаҕа бааргын да Хоох. ааха ырыаҕа холонуоххун наһаа баҕарбаккын ду Билбэтим. ааха буолуон сөп ото айына голостарга бааргын дьэ Голосарга баарбын. Өссө туох туох спорт хочу, хэ? Туох баҕарабын баҕарабын аха. Волейболга сылдьыахпын баҕарабын, үҥкүүгэ сылдьыахпын баҕарабын, туох сөтүөлүүргэ баҕарабын. Наһаа элбэҕи баҕарар эбиккин. Онталыкпын наада сөбиилиин. Эбэтэр фигурный катанием баҕарабын. Отол онно бириэмэҕин хайыаххын наада дии. Төһө ылайаҕыный холобура кэлэн баран дьэ элбэх элбэх гынардааххын ырыалааххын, киинэлээххин, үөрэҕин. Ото наһаа ылайбаппын, но хайам туохпуттан куруһуктарбыттан кэлэн бараммын сайынаар хайааччы киһини ото балтым ото наһаа халаппат ото онньуубут но хайа да хайа буола онньуохха онньуохха диэ диэ а так таптыыбын балтыбын ото наһаа халайбаппын Аха, сөп. Оччоҕуна спорт, спорт наада диэтибит дии. Аха, э уонна һөҕүҥ диэн ити тугу эрэ этэр этиҥ дии, ол туһунан этэр. Һөҕүҥ диэн. Һөҕүҥ диэн ити биэс сахалыы буукуба сөҕүҥ махтайыҥ диэн тылларга маарынныыр ити һ ө ҕ ү өҥ диэн буукубалар хайыылар дьоннор маны наһаа устан бараннар ханна эрэ сылдьыбыттарын эбэтэр кэрэ көстүүлэри талааннары таһааран бараннар һөҕүҥ диэн суруйаллар уонна таһаараллар оччоҕо саха сахалыы контеммыт сайдар уонна аар таайга этахтини ну короче хайдар Аха, сөп. Оттон кэллилэр да, туох эмит уһуллуулар кэллэ. Ким эмит ыытта ду? Тугу эмит устан? Эбэтэр ити хаҥа биллэрдиҥ ду? Хуох мин икки күн анараа түөлин таһаарбытым. Ону дьон бөҕө миин наһаа сүдүк поддержкалаабыта. Нуох наһаа үөрдүм. Аха. Ол аата маннык биһиги оҕолорбут сахалыы хаҥараллара наһаа даҕаны үчүгэй диэн дьон сэргэ кэрэхсиир буоллаҕа дии. Холобура Айыынаны көрөннөр даҕаны бу Мичийэни истэннэр тыы Виолеттаны көрөннөр маладьыастар маннык сахалыы хаҥарар оҕолор өссө элбииллэр эбитэ буоллар диэн холобура биһи истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит хайгыы көрөллөр һэ. Оттон эһиги санааҕытыгар маннык оскуолаҕытыгар сылдьан холобура дии оҕолору кэтээн көрдөххүтүнэ хайдаҕый төһө маннык кинилэр сахалыы кэпсэтэллэр дуу биитэр онно сахалыы кэпсэтиини хайдах гынан маннык элбэтиэххэ сөп дии саныыгыный Виолетта Мин санаабар оскуолаҕа оҕолор наһаа элбэхтик сахалыы кэпсэппиттэр. На ото элбэхтик нууччалыы кэпсэтээтилэр. Ото элбэхтик оҕолор сахалыы кэпсэнэр дии санаабар мин ийэттэн онноҕоттон тустуулаах. Тутулуктаах. Тутулуктаах аһаа. Ону ийэлэр ийэ онно аҕа ини көмөлөстөхтөрүнэ үчүгэй буолуо. Ато дьиэҕэ дии? Аһаа. Аһаа. Эн дьиэҕэр олох сахалыы кэпсэттин кырардаххытын эппиттэрэ дии. Сөп. Мичийэ туох дии Оҕолор буоллаҕына сахалыы саҥаралларыгар мультиктары игин киинэлэрин көрүөхтэрин наада, кинигэлэрин ааҕыахтарын наада оччоҕуна элбиэҕэ. Эн төһө кинигэни ааҕаҕыный? Сахалыы, нууччалыы сен кинигэни ааҕаҕын? Мин киэһэ игин ааҕааччым. Киэһэ. Хайдах искэр ааҕаҕын дуу, улаханнык ааҕаҕын дуу? Оттоо мин балтыбар иэн хороҕор ааҕааччым кинигэбин. Хаамай үчүй улаханнык ааҕыахха наада ааҕар буллахха. Инник аттынааҕы баар дьоҥҥо оригин дии. Оччоҕуна эн бэйэҥ даҕаны өйдүүгүҥ, бу тылгыт даҕаны сайдар уонна атыттар эмиэстэр буоллахтара дии. Балтыларгыт, барааттаргыт. Айына, эн туох дии саныыгын? Ото аха Виоланы кытта мин хөбүлэһэбин. Дьиэттэн. Аха, дьиэттэн тутулуктаах, ото төрөппүттэртэн тутулуктаах, төрөппүттэр төһө үөрэтэллэр даҕаны биһиги эмиэ ону хайыы үтүктэбит иим бу. Ону туох оскуолаҕа эмиэ биһиги чиһэттэххэ нууччалыы саҥарааччыбыт. Чэпчэки диэ. Нууччалыы кэстэр быдан чэпчэки да. Ото ол гынан баран биһиги то умнубаппыт. Уонна ото сахалыы саҥара сатыыбыт эмиэ. То мин эмиэ наһаа чиһэн эттэххэ наһаа элбэҕи аахпаппын. Ол гынан баран киэһэ 15 мүнүүтэ аҕа сатыыбын. Киэһэ сахалыы нууччалыы. Балтыгар остуоруйа ааҕаҕын. Кини наһаа өйдөөбөт. Ата колобок иин кэпсээччибин. Та кэпсээтэххинэ өйдүө дии. Батта. Уонна Аммаҕа бара сылдьыбыккар били кулупка үлэлиир киһи хахалыы үчүгдүк элбэхтик хаҥар диэтэ диэн чөбөт кэпсии олорор этиҥ дии ааспыкка. Туох диэбитэ кэлбитим концерка кэлбиппит саҥа дьыллааҕы ону айына олох сахалыы саҥарбат буоллун дии диэбитэ. Ону аны мин да инди санаабытым. Онтон ото мин аккаунмун араһаны норуота көрөллөр бо дии. Ол иһин буолаан мин кинилэргэ эмиэ өйдөнөр диэн өйдөнөр курдук. эмиэ ну атын нууччалыы иһин саҥара сатыыбын. Ото ото баран халыктыр. Ол эрэн оттон хахалыы хаҥараргын уонна оттон хаамай иэнэ били хахалыы хаҥарар оҕо диэн үчүгэй баайтык дьон эргэ биһирии көрдөхтөрө дии уонна онтукайгын эмиэ хитэ тутаһар ыт умнума диэн ити аата эйиэхэ дьоннор этэллэр сөп. Аха уонна дьоттон билигин эһиги кэннигититтэн эһи бэһис класстаргыт дии билигин эһи кэнниттэн угуйук кэнниттэн иккис класс үөрэнээччилэрэ киирээри олороллор. Кинилэр кытары кэпсэттигит. Эмиэ ырыа-тойук кэһиилээх кэлэн олорор ыалдьыттардаахпыт. Билигин сотору кэминэн киириэхтэрэ. Ону инник курдук кыра дьоннорго дии бу иккис, бастакы кылаас үөрэнээччилэригэр уһуйаан оҕолор өссө бааллар дии. Эн ити балтым иин диигин дии. Кинилэргэ эһиги туох диэн сүбэлэтиитэ улахан дьон буоллаххыт диэн онну бэһис кылаас үөрэнээччилэрэҕит дии. Аха кинилэргэ туох диэн тиити бэт кылгастык. Айына. Отто Кинигэтэ элбэхтээҕин диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ мин олох кыра дьомо сөбүлээбэт этим. Ол иһин билигин чуть-чуть туох ну саҥа миин наһаа словарный запаһым туох кылгас диэхпин буолуо. Кинигэни ааҕын. Мин айанан эмиэ сөбүлээбин хэп. Уонна наһаа маннык кинигэлэри билин аһатан ахпыттара буолуо, сөбүлээбиттэрэ буолуо дии. Уонна мин санаабар маннык сахалыы киинэлэри көрдүннэр. Ойулуктары. Аха. Чара ойулуктары көрөбүт уонна мичийэ. Туох төрөппүттэр ийэм буолаҕына сахалыы сайдарын курдук эмиэ. Элбэхтик төрөппүтү, дьиэ кэргэни кытары сахалыы кэпсэтиэххэ диэн дии. Наһаа үчүгэй оҕолорбор эһиэхэ махтанабын. Бүгүн миэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыр. Аха. Көрсүөххэ диэри. Өссө даҕаны кэлэр буолаарыҥ. Дьэрэ, аха, өссө төгүл үтүө күннэн күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй биһиги студиябытыгар ыччат ыллыгар сир симэхтэрэ оҕолор кэлэн олороллор, биһиэхэ дьэ бытарыһан кэлэн олороллор. Ол курдук оҕо айымньытын дыбарыаһыгар алын кылааска иккис кылаас үөрэнээччилэрэ Сандаара Батуева, Айталина Свинобоева, Айар Кошишигина уонна Айсана Яковлева кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ бары сахалыы ааттаах кыргыттар кэлэн олорор эбиккит дии. Аха. Дьэ, аха, туох онуннааххытый, үөрэххититтэн кэллигит? Туох гынныгытый дьэ? Биһиги хореографияҕа үҥкүүлээтибит, хотугу үҥкүү үөрэтэ сылдьабыт уонна үөрэнэн бүттүбүт аһа. Чэрэ, аха, айта ханнык предмети хаамай-хаамай дьэ сөбүлүүгүн үөрэнэргэр? Мин саамай сөбүлүүр предметим математика, русский язык уонна окружающий мир. Сөп. Оттон дьэ Айсына? Мин, ну, мин самый сөбүлүүбүм ити труд. Труд да? Ага. А мин самый таптыыр уруктарым ити физкультура, окружающий мир нучча тыла. Мене окружающий мир, русский, өссө физра уонна саха тыла. Уонна окружающий. Сөп, дьэ маладьыастар. Аха. Уай, биһиги Айсана хомустаах кэлэн олорорун көрөбүт. Хомус тыаһын истэбит Тайсына. Аха, чэрэ. Кырдык оонньоон иһитиннэр дьэ. М-м-м. Айсана ити бэйэҥ хомуһуҥ. Хомус араастарын билэҕин дии Айсана. Биһиэхэ кыратык кэпсиэҥ дуо? Мин ну мин билэбин мас хомустары, тимир хомустары. Онтон итии дойдуларга Японияҕа хомуһу оҥороллор бамбуктан. Уонна өссө мин музейга сылдьыбытым, музей хомуса диэҥҥэ. Онно мин көрбүтүм былыр-былыр хас эрэ миллион сыллаахтарга ну уруккуга мин көрбүтүм наһаа-наһаа алдьаммыт хомустары, тыла суохтары итинниктэри булбуттара этэ. Уонна өссө үс тыллаах хомус баар этэ. Ты, арааһы бары көрбүккүн дии. Аха, сөп, дьэ молодец. Айар куо эмиэ хомустаах. Ти кылааһынан бары хомустааххыт. Тоһорохтор суох. Аха. Сөп. Айар куо чэ бэйэҥ тускунан кэпсээ. Наһаа үчүгэй ааттааххын дии. Аха, чэрэ. Миэхэ били эһээм эмиэ хомусчут. Хомусчут. Ото били эһээм бииргэ төрөөбүт быраата эмиэ хомусчут. 10 сааска үөрэммитэ хомуска оонньуурга. Балтылара эмиэ хомусчут учуутал. Уонна ити балтылара оҕолоох уонна ити Туйаара Жиркова уонна кини учуутал хомуска Агния Спиридоновна эмиэ. Ээ, наһаа үчүгэй эбит дии. Сөп, аһа, айар куо маладьыас диэххэ. Эбии дьарык туһунан кэпсэтиэххэ дии. Э, кылааскыт туһунан кэпсиигит ту. Кылаас туһунан кэпсээтэххэ туох диэн диэн? Учууталгыт аатын. Учууталбыт аата Наталья Петровна Наталья Петровна уонна кылааспыт наһаа үчүгэй, хомустууллар, наһаа үчүгэй профессиялаахтар. Биһиги музейга сылдьааччыбыт уонна элбэх иитиһиилээхпит уонна мин наһаа оскуолабын таптыыбын. Айта. Дьэ, хитэрэн биэрэр оскуолам туһунан. Биһиги учууталбыт аата Наталья Петровна, Наталья Петровна биһиги класспытыгар хүрбэ алтабыт. 11 кыыс уонна сэттэ уол. Экскурсия барааччыбыт, смарт-библиотекаҕа, музейдарга. Айырко, хитэрэн биэр. Өссө тугу сөбүлүүгүтүй оскуолаҕа? Мин сөбүлээччибин хаһан Мин наһаа оннук сөбүлээбэппин хаһан Наталья Петровна ыалдьар ити куһаҕан тоҕо диэтэр мин биһи Наталья Петровнаны таптыыбыт. Оннук учууталгытын таптыгыт дии. Аха. Айсана эбии тугунан дьарыктанаҕыный? Ханнык куруһукка сылдьаҕыный? Кэпсээ. Ну, мин кружокпар сылдьабын английскай кружогугар. Оны эбии английский тылы билэбин. Английскай тылы билэҕин да? Ээ, сөп диэ. Уонна өссө онно Кэрэлиини көрбүтүм, мин подругабын. Аа, э кини английскайга сылдьар да? Аха, ол эрээри атын хоско баар, ол эрээри син биир көрсүбүппүт. Сөп. Дьэрэ, кыргыттар ыллыыгыт, дьэ? Ырыаҕыт куруһуогун туһунан кылгастык кэпсиэххитин сөп дуо? Чэр айар куо кэпсээрэ. Биһиги Мария Сергеевнаҕа Александрова сылдьабыт, ырыаҕа Кини биһитини элбэх ырыаны үөрэтэр, атын оҕолору эмиэ үөрэтэр. Оҕо илин записаться хайыаххытын сөп. Ырыаҕа тугу сөбүлүүгүтүй? Чараһантаара. Мин ырыабын наһаа сөбүлүүбүн. Биһиги сайын акка хатаһылаабыппыт, онно алаадьы сиэбиппит уонна Мин ырыабын наһаа сөбүлүүбүн. Биһиги элбэх баай ситиһиилээхпит ырыаҕа, наһаа үчүгэй учууталлаахпыт. Ол иһин уонна биһиэхэ уол киирбэт. Баһаалыста ырыаҕа айталааҥҥа уол наада. Аты кырдьык. Аха, чара айта хитерен биэрэҕин? Биһиги учууталбыт аата Мария Сергеевна. Биһиги записка барааччыбыт, ыллааччыбыт, ыллаа диэн проекка эмиэ ыллаабыппыт, Google диэн ырыаны ыһап, ону клип игин устааччыбыт. Дьара Google-ы ыллаан иһиннэр аатта. Давай, дьара. Барда. Эн ситимҥэ, мин ситимҥэ, кини ситимҥэ олоробут күн аайы, түн аайы, ол аайы кэм кырдьыы сүрүгө тохтонулбат эбитэ Көрө-көрө көрбөтөҕө буола-буола быт биир-биир ытан иһэбит күнэрбитин Бүтүн аан дойдум баһыйар ытыс саҕа тэрийэр халыбыппыт Google. Эт миэхэ Google, оҕо күлэр саҥата тылларга төһөнүй? Google, эт миэхэ Google, ийэ истимичэри хаслай тулуйарый? Google, эт миэхэ Google, хайдах суйа оҥордоххо таптал кэлэрий? Google, эт миэхэ Google, Google. Маладьыастар! Дьэ наһаа Билигин оһуохайгытын бэлэмнэнээриҥ эрэ сөп. Оһуохайгытын ылыаххыт. Айсана, өссө хомустаан иһитиннэриэҥ дуу, өссө тугу кэпсиэххин баҕараҕыный? Учуутал диэн Кини хайдах буолуохтааҕый? Учуутал барытын билиэхтээх уонна үчүгэйдик кэпсиэхтээх. Ну, манна хата турбакка, итини гыммакка эрэ үчүгэй соҕустук. Үчүгэй соҕустук дии. Оттон оҕолор маннык эһи курдук сахалыы наһаа үчүгэйдик кэпсэтэллэригэр туох наада дии саныыгыный? Мин ну элбэх элбэхтик сахалыы саҥарыахха наада дии саныыбын. Өссө ну саха сири көрөөрү айаннаан дии саныыбын. Дии. Наһаа үчүгэй. Дьэ маладьыастар. Оһуохайга ыллыырга бэлэмҥит? Бэлэмҥит? Чара. Аха. Чара биир, икки, үс. Илиилэртэн ылсыһан, тоҥолохтон тайансан, сэргэхсэниэ аргыстаах үрүмэри усталлар. Оһуон Хокай, охокайдыра, хокай, эһиэн, хекэй, эхекэйдирэ, хекэй. Күөх сайыны көрсүһэн, саҥа сылы саалайсан, үрүҥ тунах ыһыахтаах, үрүмэри усталлар. Оһуона хокай, охокайдыра хокай, эһиэнэ хекэй, эхекэйдиирэ хекэй. Уу, наһаа үчүгэй. Оһуокай диэн тугуй? Айсана, оһуокай диэн тугуй? Оһуокай, ну ити, ну самый билэбин ити бастаан биир киһи этэр, то есть этэр тугу эрэ, онтон элбэх киһи буолан баран Үтүктэллэр. үтүктэллэр. Аха. Айар куо туох диэн ситэриэҥ этэни? Хөпкөтөр, Айсана, хөпкөтөр, маладьыас. Сылдьаллар. Онтон биир киһи саҥарар, онтон биир киһи саҥарбыт кэнниттэн ити бары киһилэр турбуттар кругка эми онтон кинини үтүктэллэр. Аха. Айар ко оһо хай тылын этэҕин? Хандар этэҕин ду? Хайаҕата этэри? Наһаа элбэх буотах. Аха. Кылгастык ти? Наһаа уһуннук буотах. Аха. Оһокойдуубун дии. Аха. Биһи түктэбит. Дии. Оһокойдыыр оһокой, оһокойдыыр оһокой, эһиэкэйдиир эһиэкэй, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, оһуор тыллаах оһокой, оһуор тыллаах оһуокай, дьикти кэрэ эйгэтэ, дьикти кэрэ эйгэтэ, сандал саспыт барахсан, сандал саспыт барахсан, сандаарыйан кэллэҕинэ, сандаарыйан кэллэҕинэ, саайа көрө үрүҥ күн, саайа көрө үрүҥ күн, кыстык хаары улларын, кыстык хаары улларын, харбыт уута таммалыһын, харбыт уута таммалыһын, мантан бүттүм доҕоттоор, мантан бүттүм доҕоттоор. Наачүй, саас чугаһаата дии оҕолор. Хаас ким төрөөбүт күнэ буоларый дьэ? Миэнэ. Аха, ээ айты ким чугаһаата дии. Мм, наһаа үчүгэй. Сөп, уонна дьэ, аха. Хаамай хөбүлүүр дьылгыт кэмэ ханныгый? Аха, айарко? Миэхэ хаамай таптыыр дьыл кэмэ ити кыһын уонна сайын. Кыһын уонна сайын. Тоҕо сайын? Сайын сылаас, төрөөбүт күнүм миэнэ. Ээ, дьэ баар. Уонна күлэйдиэххэ сөп. Ин маннык хапхалын били капуста курдук таҕаммаккын. Оннук дии. Аха. Хэтилибит игин дии сибэкки чычаахтар ыллыыллар күн тыгар. Аха, чара Айсана. Онто мин кыһыны саамай сөбүлүүбүн. Ол эрээри мин эрэйдэнэн хаппыысты курдук таҥнары. Вот чака халыҥнык таҥнабыт. Чог эдьибаппыт те. Уонна онно мин төрөөбүт күнүм. Ээ, сө. Жар хандара бу. Мин хаамай сөбүлүүр кыһын уонна сайын Э, сайын буолбакка саас уонна сайын. Кыһын кыһыны билэбин тоҕо диэн анна хана дьыл уонна уруомна хана дьылга мин төрөөбүт күнүм уонна кыһыҥҥа оскуолаҕа үөрэнэбит. Яра айтан истиэххэ Мин сайынна хабырыбын тоҕо диэтэр онно Сылаас, сөтөлүүбүт, ханна эрэ барабыт, летние каникулы буолаллар. Ай, наһаа Сотору хайыммыт кэлбит эрэ баар буолуоҕа оҕолор дии. Онон олох кытаатаҥҥыт наһаа үчүгэйдик кыһаллаҥҥыт үөрэнэргитигэр баҕарабын. Куруһуоктаргытыгар эмиэ бу курдук эппиэтинэстээх баайытык дьарыктанаргытыгар истээччилэргэ тугу баҕарыаххыт этэй? Үөрүүнү уонна дьолу. Айсана, дьары түргэн-түргэнник. Мин уонна мин баҕарабын барыларга Үчүгэйдик настроение лаах. Лаах. Жара Ада мин баҕарабын доруобай буолбуттарын хаһан ыалдьыбатын уонна наар үөрэ-көтө сырыттыннын. Ото мин баҕарабын үөрэ-көтө сырыттыннан хаһан да хомуйуман уонна дьоллоох буоллун. Маладьыастар дьоллоох буолуҥ. Көрсүөххэ диэри оҕолор. Махтал, махтал, көрсүөххэ.